Aigi serengi maming aiga Ichega. Iche Social Workerni Eina magee khaobunaini. Iche Social Workerni Eina magee khaobunaini. Ichegi mathau yami Ichena yaudaba look leite. Look khudingi pham pai Iche. Pham hekta thindore Icheda. Ichena paisa sauna happy. Ichena yauba thoram sing photo phajana nambi Eina. Ichegi Facebook ta thagat pi Ichena harauna nokse. Iche sarkar gi thabak tawi. Iche sarkar gi thabak tawi tolop sauna sai aidi sarkar gi thabak tawde suraga chaba mini. Iche English ta warol iba haite aingonda ta ihali. Hindi da wari amata saba ngamde yeto woto da pungkhai ama sangi maro lon ba mi thengnarbadi aibu hekta kawrai. Mina Iche bu yamna thagatli lairik hai matik sai. Iche na hen harauze noma gi kebe hengalai. Iche mathoi karai. Magi siraba matamdadi magi siraba tanphamdadi mamit ani do tathak aigi maikeitani yangliba nungsikraba aigi Iche ai matang sida loijare khoni mo ko amsang